La advertencia estaba escrita en el aire desde el primer instante, aunque nadie supo leerla. En aquel pequeño pueblo olvidado por el tiempo, donde el polvo se acumulaba en los porches y los silencios pesaban más que las palabras, el amor no solía traer finales felices. Aún así, cuando ella llegó, con los ojos cansados y el corazón lleno de heridas invisibles, algo empezó a cambiar lentamente. Nadie sabía exactamente de dónde venía. Algunos decían que había caminado días enteros, otros que había viajado escondida en carretas ajenas. Lo único cierto era que llevaba consigo una maleta vieja, más recuerdos que ropa, y una tristeza que no intentaba ocultar. No pedía lástima. Solo buscaba un lugar donde quedarse sin tener que explicar demasiado. Él la vio por primera vez al caer la tarde. Estaba apoyado contra la cerca de su rancho, observando cómo el sol se rendía tras las colinas. Había aprendido a amar esos momentos solitarios porque no exigían nada de él. Desde que perdió a su familia, el silencio se había convertido en su única compañía constante. Pero cuando ella pasó por el camino de tierra, caminando despacio, algo dentro de él se quebró sin hacer ruido. No intercambiaron palabras ese día. Solo miradas. Una mezcla de cautela y reconocimiento, como si ambos entendieran que el otro cargaba un dolor parecido. Ella bajó la vista, y él no la siguió. Todavía no. El pueblo, como siempre, habló antes de entender. Murmullos, suposiciones, juicios rápidos. Decían que una mujer así no llegaba sola por casualidad, que el pasado siempre alcanza. Ella escuchaba, pero no respondía. Había aprendido que defenderse solo alimenta la crueldad de los demás. Fue una noche fría cuando el destino dejó de dar rodeos. La tormenta llegó sin aviso, sacudiendo ventanas y apagando faroles. Ella no tenía refugio suficiente, y él lo supo. No porque alguien se lo dijera, sino porque algo lo empujó a salir de su casa y caminar bajo la lluvia hasta el viejo cobertizo donde ella se había resguardado. No preguntó nada, solo abrió la puerta y le ofreció su abrigo. Ese gesto sencillo, casi torpe, fue el inicio de todo. Ella dudó, pero el cansancio pudo más. Entró, y el silencio entre ambos dejó de ser incómodo. Las primeras semanas fueron extrañas. Vivían bajo el mismo techo, pero con cuidado. Cada uno respetando las heridas del otro. Él le dio un espacio, trabajo ligero, y sobre todo, tiempo. Ella empezó a sonreír de nuevo sin darse cuenta. Pequeños gestos, preparar café por la mañana, arreglar flores secas, mirar el cielo desde el porche. El amor no llegó como una explosión. Llegó como la luz del amanecer, lenta pero inevitable. En las conversaciones nocturnas, en las risas suaves, en las miradas que duraban un segundo más de lo necesario. Ambos sabían que algo estaban haciendo, pero también sabían que amar significaba arriesgarse a perder otra vez. Ella le contó su historia una noche sin luna. De las promesas rotas, del abandono, del miedo constante a no ser suficiente. Él escuchó sin interrumpir, con el corazón apretado. Cuando terminó, no le ofreció soluciones ni palabras grandiosas. Solo tomó su mano. Y eso fue suficiente. El pueblo no aceptó ese amor con facilidad. Algunos decían que no duraría. Otros que no era correcto. Pero a ellos dejó de importarles. Habían encontrado algo raro y frágil y estaban dispuestos a protegerlo. Sin embargo, el destino no había terminado de cobrar sus deudas. La enfermedad llegó despacio, casi en secreto. Al principio, ella lo ocultó. No quería ser una carga, no después de haber encontrado un hogar. Pero el cuerpo no miente para siempre. Él se dio cuenta cuando la vio temblar al amanecer, más débil que el día anterior. Los días se volvieron una lucha silenciosa. Él hacía todo lo posible, buscando ayuda, remedios, esperanza. Ella sonreía para tranquilizarlo, aunque sabía la verdad. El amor, ese mismo que los había salvado, ahora los enfrentaba al miedo más grande, la pérdida. En las noches, él se quedaba despierto escuchando su respiración, contando cada segundo como si así pudiera retenerla. Ella, consciente del tiempo que se escapaba, le pedía que no dejara que su vida se detuviera por ella. Que siguiera adelante, que recordara el amor, no el dolor.
El último día llegó sin dramatismos. Un amanecer tranquilo, como si el mundo quisiera ser amable por una vez. Ella lo miró y sonrió, esa sonrisa que había aprendido a regalarle solo a él. Le agradeció por haberla visto cuando nadie más lo hizo. Por haberle dado un final digno, lleno de amor. Cuando se fue, el silencio volvió a la casa. Pero ya no era el mismo. Estaba lleno de recuerdos, de risas, de promesas cumplidas aunque breves. Él lloró, como nunca había llorado antes. No de desesperación, sino de gratitud. El pueblo, con el tiempo, entendió. Comprendieron que ese amor, aunque corto, había sido verdadero. Que no todas las historias están hechas para durar, pero sí para marcar. Y así, la advertencia se cumplió. Este amor hizo llorar hasta el final. Pero también enseñó que incluso en el dolor más profundo, el amor puede ser el regalo más grande que la vida ofrece. El aviso parecía exagerado para quien no conocía la historia, pero quienes la vivieron sabían que cada palabra era cierta. Porque este amor no solo hizo llorar al final, sino que fue sembrando lágrimas desde el principio, silenciosas, profundas, inevitables. Después de su partida, la casa quedó demasiado grande para un solo corazón. Él siguió despertando antes del amanecer por costumbre, preparando 2 tazas de café aunque solo una se enfriara sobre la mesa. Cada rincón guardaba una huella suya, la manta doblada con cuidado, una flor seca entre las páginas de un libro, el sonido de su risa flotando en la memoria como un eco que se negaba a desaparecer. Los días pasaban lentos. El rancho seguía en pie, los animales necesitaban cuidado, la vida no se detenía por más que el alma quisiera hacerlo. Él cumplía con todo, pero por dentro caminaba como alguien que ha perdido el rumbo. No había rabia, solo una tristeza serena, constante, que lo acompañaba incluso en los momentos de calma. El pueblo empezó a mirarlo de otra manera. Ya no con desconfianza, sino con respeto. Vieron cómo la había amado, cómo permaneció a su lado cuando otros habrían huido. Entendieron que aquel amor no fue un error ni una locura, sino un acto de valentía. Aún así, nadie se atrevía a hablar de ella en voz alta. Temían abrir una herida que nunca terminó de cerrar. Una tarde encontró una caja que no recordaba haber visto antes. Estaba escondida bajo la cama, envuelta en tela. Dentro había cartas. Muchas, escritas con letra delicada, algunas temblorosas. Eran para él, para leer, cuando ya no esté, decía la primera. Las leyó una por una, con el pecho apretado. En ellas, ella hablaba de sus miedos pero también de su felicidad. Confesaba que nunca imaginó conocer un amor así, uno que no exigiera, que no doliera por obligación. Le agradecía cada gesto pequeño, cada silencio compartido, cada noche en que él la sostuvo sin pedir nada a cambio. En una de las cartas, le pedía algo muy concreto, que no cerrara su corazón. Que no dejara que el miedo le robara la posibilidad de volver a amar. No porque quisiera ser reemplazada, sino porque sabía que él merecía seguir viviendo. Aquella noche lloró como no lo había hecho ni siquiera el día de su despedida. No eran lágrimas de pérdida, sino de comprensión. Por primera vez entendió que el amor no había terminado con su muerte. Seguía ahí, transformado, acompañándolo de otra manera. Con el tiempo, empezó a notar pequeños cambios en sí mismo. Volvió a sentarse en el porche al atardecer como hacían juntos. Volvió a hablarle al viento como si ella aún escuchara. Plantó flores nuevas frente a la casa, no para olvidar, sino para honrar lo que fue. Un invierno después, llegó una joven al rancho buscando trabajo. Tenía los ojos cansados, el mismo cansancio que él había visto una vez en otra mujer. Por un instante, el pasado le golpeó el pecho. Dudó, el miedo apareció, pero también recordó las cartas. No fue el inicio de una nueva historia de amor, no aún. Fue solo un acto de bondad, un techo, una comida caliente, una oportunidad. Él aprendió que amar también significaba no cerrarse al mundo, aunque doliera. A veces, por las noches, soñaba con ella. No enferma, no triste, sino sonriendo, caminando libre bajo el sol. En esos sueños no había despedidas, solo paz. Al despertar, las lágrimas seguían ahí, pero ya no lo rompían.
Lo sostenían. Comprendió que algunas historias no están hechas para durar toda una vida, sino para cambiarla para siempre. Que hay amores que no se miden en años, sino en profundidad. Y que llorar hasta el final no siempre es señal de tragedia, sino de haber amado de verdad. Si alguien le preguntara hoy si volvería a vivirlo todo sabiendo cómo terminaría, no dudaría en responder que sí. Porque ese amor, aunque breve, le enseñó a sentir, a cuidar, a esperar sin exigir. Le enseñó que incluso el dolor puede ser hermoso cuando nace del amor sincero. Y así, la advertencia seguía siendo cierta. Este amor hace llorar hasta el final, pero también deja algo más fuerte que las lágrimas, la certeza de que, una vez en la vida, el corazón fue completamente suyo y de nadie más.